Jette ja Juss. Kuidas läheb? Kas sõnad on peas? Ja. Juss? Ma arvan. Selgub laval? Ja, selgub, jah. Mis laulu te täna laulate ja miks just see laul? Must ja valge. Ja sellepärast, et see on väga hea sõnumiga laul. On jah, palju elu on ühes laulus. Ja, ja lisaks sellele minul on mustad reited ja ette pani valge kleidiga. Mida te üksteisele õpetasite? Juss õpetas mulle, kuidas laval nagu rohkem vaba olla. Mitte ringi kõndida, aga vaba olla. Kuidas te seda tegi? Mis ta nipp oli? Ta lihtsalt on. Vaba. Oma olekult. Ja ette on ka mind kuidagi õpetanud. Meil on kuidagi hea. Kuidagi mõnusem meil lava jagada ja... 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 Vahest sooja ja vahest saab külma ja vahest kõrvetada. On vahest plussis ja vahest on miinus, nii ilmselt olema pea. Saab vahest rohkem, vahest vähem nalja, käib elu kraavi ja kraavist välja. Kuid kunagi pole nii, et tule mulle isa. Alati ei peagi kõik olema selge, pole tarvis seada, mis edasi saab. Kõik ei ole nii, et on must ja valge, ainult ise enesest mõisteta. Millest algab kõik ja millega lõpeb, mis teeb sulle alla ja mis see peas, vastus ei tee. Saad vahest lilli ja medalid kuldseid. Kõik ainult naeratavad. Saad vahel tunda, et kuidas on siis kui. Kõik selja keeravad. Saad üks päev kiita ja teine päev laita. Ja vahest tundub, et keegi ei aita. Kuid kunagi olen nii, et hullem olla ei saa. Alati ei peagi kõik olema selge, pole tarvis teada, mis edasi saab. Kõik ei ole nii, et on must ja valge, ainult ise enesest mõisteta. Millest algab kõik ja millega lõpeb, mis teeb sulle halva ja mis teeb heas. Vastus ei keegi ei ütle ette, kõike tuleb ise proovida. Must ja valge, ainult ise enesest mõisteta. Millest algab kõik ja millega lõpeb, mis teeb sulle halva ja mis teeb head. Vastus ei keegi ei ütle ette, kõike tuleb ise proovida. Kõike tuleb ise proovida, kõike tuleb ise. Ette ja Juss. Birgit, loo pealkiri oli must ja valge, aga mis sa arvad, kas Ette ja Juss tõid kõik värvid endaga koos lavale? No muidugi tõid, jaa, ikka tõid, aga ikkagi see valge ja must olid need kõige olulisemad ja ma arvan, et need ongi kõige olulisemad värvid. Ja see laul ise oli kunagi minu üks lemmikumaid laule üldse. Ma olin tohutu Inese fänn, kui ma olin teismeline, nii et ma olen seda lugu tõesti kuulanud nii-öelda ribadeks. Ja minu arvates teie kooslus kuidagi toimis väga hästi, et te olete mõlemad hästi näha on, mõlemad hästi enesekindlad tüübid ja sa suutsid kuidagi Jussis ka tuua nagu selle helgema poole esile. Muidu on ikkagi rockimees Juss on ju ja siis sa tõesti tõid tema selle isaliku ja helgema poole välja, nii et tõesti sa särasid täielikult ja tõid ka Jussi head küljed välja.